Muy bien, niños y niños. Ahora van a cerrar sus ojitos y van a tratar de imaginarse de dónde viene este sonido. ¿Tienes alguna idea? ¿Qué será eso? Escúchalo otra vez. Muy bien, adivinaste. Es una pequeña campanita. Muy bien, pasamos a otro sonido. ¿Qué crees que hace este sonido? ¿Te imaginas de dónde viene? ¿Qué produce este sonido? Muy bien, acabas de adivinar. Son unas maracas. Pasamos a otra cosa ahora. Escucha bien. ¿Qué crees que sea? ¿Qué produce este sonido? Piensa bien. Estas son unos palitos musicales que se llaman claves. Ahora vas a poner atención y me dices qué será esto. ¿De dónde viene ese sonido? ¡Excelente! Acabas de adivinar. Esto proviene de una campana. Ahora escucha este último. Otra vez. Mira, estos son unos palitos de tambor y aquí este es para hacer también sonidos. Esta es la clave de sol. ¿Qué sonidos puedes hacer tú ahora? Voltea con mamá y con papá y dile que cierren los ojos. Y ahora haz tú un sonido de un animalito. Ellos tienen que adivinar. Te voy a dar 10 segundos. ¡Excelente! Ahora es tu turno. Cierra tus ojos que mami o papi te van a hacer unos sonidos. Adivina qué animal hace este sonido. ¡Qué bien! Este juego se acabó. El fin.